2024 yazının en rahat, duygusal, hassas, keyifli yeni ayını anlatacağım bu videoda sizlere. Birçoğumuza gerçekten çok iyi hissettirecek etkilere sahip bir yeni ay olacak. Ama mesela bunu Ağustos ayı için, birçoğumuz için daha doğrusu söyleyemeyebilirim. Ama bu yeni ay gerçekten çok pozitif etkilere ve gelişmelere sahip. Şimdi anlatmaya başlamadan önce eğer benimle ilk defa karşılaştıysanız, ben Fulya, hoş geldiniz. Burada her ay gerçekleşecek gökyüzü olaylarını, daha doğrusu sembollerin ne anlam taşıdığını, zamanın nasıl bir kaliteden geçtiğini sizlere aktarıyorum. Buna göre plan, program veya başlangıçlar yapmak için faydalanabilirsiniz. Eğer beni Instagram'dan takip etmek isterseniz de bu adresten takip edebilirsiniz. Orada da günlük aktif paylaşımlar yapıyorum. Yine danışmanlık almak isterseniz veya astroloji öğrencisiyseniz birebir çalışmak için bana yine oradan ulaşabilirsiniz. Evet, şimdi hazırsak Yengeç yeni ayını anlatmaya başlıyorum. 6 Temmuz Cumartesi günü saat gece 01.57'de Yengeç Burcu'nun 14 derecesinde bir yeni ay gerçekleşecek. Her şeyden önce bu bir Sirius sabit yıldızlı bir yeni ay olacak. İlk olarak size bundan bahsetmek istiyorum. Çünkü bu her zaman gerçekleşmeyen bir yıldız kavuşumu olacak. Bu gökyüzündeki en parlak yıldız olarak geçer. Eski zamanlar için oldukça önemli bir yıldız. Siz ufak bir adım attığınızda bunun büyüyüp gelişeceğini bu dönemde söyleyebilirim. Sadece bu dönem için tabii ki geçerli olmayacak. Mesela bu yeni ayla beraber siz bir sözleşme, anlaşma yaptınız. Bu yıldızın da etkisiyle beraber bir başarı, bir tanınma, bir ortaklıktan fayda sağlama çok daha fazla görünür hale gelebilir demektir. Demek ki bu konularda biraz daha şanslıyız. Önemli şeylere tabii ki kendimizi adayabiliriz. Kendimizi neye odakladığınız önemli, çünkü esas niyetiniz her neyse, esas kalbinizden geçenler neyse onların gerçekleşme olasılığı çok daha yüksek olur diyebilirim. Sadece biraz daha böyle hırs gelebilir. Bu kadar ateş elementi olmayan, aslında yumuşak bir yeni aya rağmen bunu söylüyorum. Küçük bir hareketimizin büyük sonuçlar doğurabileceği bir yeni ay. Bunu da ne zaman görebiliriz? Mesela Temmuz'un son 2 haftasında Oğlak Burcu'ndaki ikinci kez yaşayacağımız Dolunay'ın etkisiyle görebiliriz. Attığınız adımlara, konuştuğunuz kişilere, aldığınız kararlara ekstra dikkat edip uyanık olmakta fayda var. Bir yerde bir şey dersiniz, bunun sonucu gerçekten çok bambaşka bir yere gidebilir veya olay büyüyebilir. Tabii avantaj olarak tam tersi bir şey başlatırsınız, bir iş, bir ilan çıkarsınız vesaire vesaire. Bunun geri dönüşleri de çok güzel olabilir. Büyür, gelişir demektir bu. Bugünlerde belki bir köpek ısırmaları veya onlarla alakalı yeni haberler de çıkabilir. Genel olarak aslında iyicil etkilere sahip bir yeni ay olacaktır. Tabii ki dediğim gibi başarılı, hatta Satürn'ün de desteğini alan bir yeni ay, kalıcı iş, ilişkiler, alım, satım, kira, sözleşmeler vesaire yapmak için çok uygun bir yeni aydan bahsediyorum. Sözlerimiz gerçekleşebilir. Ne dediğinize, ne dilediğinize, ne düşündüğünüze lütfen dikkat edin. Genelde evet, Sirius günleri için söylenir. Hatta eskilerin tabiriyle bir yıllık kaderinizin yazıldığı söylenir böyle zamanlarda. Ancak burada yeni ayın konumu, Satürn'ün etkisi çok baskın. Dolayısıyla sanki söz büyüdür derler ya hani, onun gibi düşünebilirsiniz bu yeni ayı. Sözlerde, hayallerde gerçekleşebilir demektir. Ay Güneş'le beraber kavuşacak, Sirius yıldızı. Bazılarımız için maddi anlamda şans, işinde yükselme, başarı, işinde kendini duyurabilme, önemli arkadaşlıklar edinme, bu kişilerden fayda sağlama. Bu dönem ben yapılan evliliklerin de iyi ilerleyebileceğini düşünüyorum. Önemli işler, önemli kişiler, önemli ilişkiler başlayabilir bu süreçte. Şimdi Yengeç Burcu'nda bir yeni ay. Kısaca tabii ki gayrimenkul, ev, alma, satma, tadilat, kiralama gibi değişikliklerin artabileceği bir döneme girdiğimizi gösteriyor. Belki birçoğunuz yazlıklara geçecek bu süreçte. Kısa yolculuklar yapacak. Bazılarınız taşınabilir, dediğim gibi bir yer değişikliğine gidebilir bir süreliğine. Duygusal olarak da tabii ki çok inişli çıkışlı olacağız. Çok hassas olsak bile hani o Satürn'e aslında güzel bir etkileşim var demiştim. Bu bizim biraz daha duygularımıza, yaşadıklarımıza daha olgun bir yerden bakabilmemizi de sağlayacaktır. Yani duygu dünyamızın içinde çok fazla belki kaybolmadan, belki o içimizdeki duyguları karşımızdaki kişilere çok daha böyle sahici, daha olgunca aktarabileceğimizi gösteriyor. Bizden yaşça büyük ya da olgun kişilerin de desteğini bu süreçte alabiliriz.
Duygusal olarak güvenmediğimiz kimsenin yanında veya yakınında da olmak istemeyeceğimiz bir dönem olacak. Çünkü yengeç teması, yengeç burçlarının hepsi böyledir demiyorum, teması daha şefkatli, daha güvendiği, sevdiği yerlerde olmak ister. Öyle konforlu kendini çünkü hisseder. Bizler de bunu bu dönem daha yoğun alacağız demek ki. Güven hissetmediğimiz kişilere karşı daha temkinli olacağız. Venüs de yeni aya çok yakın olduğu için ve Uranüs'e de harika bir açı kurduğu için belki çok sürpriz, çok yeni ilişkilere olanak sağlıyor olacak. Hatta bu dönem başlayan ilişkilerin ben evliliğe gitme potansiyelinde oldukça yüksek buluyorum ya da uzun süreli olabilir bu dönem başlayan ilişkiler. Tabii ki bir anda başlayan ilişkiler, flörtler, sürpriz evlilik teklifleri, ortaklaşa işler, bir anda böyle planlanan kısa seyahatler, yeni anlaşmalar, konuşmalar, yeni eğitimlere kayıt yaptırma gibi şeyler yoğun. Bakın kişiselde bu kadar güzel bir yeni ayı lütfen kaçırmayın. O yüzden zaten size erkenden yayınlıyorum. Yaklaşık 2 hafta kadar bu yeni ayın etkileri bizlerle birlikte olacak. Yeni ay yeni başlangıçlardır ama tekrar hatırlatıyorum. Her yeni ay, her yeni başlangıç için uygun olmayabilir. Bu yeni ay bunun için uygun. Özellikle su ve toprak grupları için oldukça rahatlatıcı etkilere sahip diyebilirim. Tabii kişisel haritanızda bir yere eğer sert etkileşim yapmıyorsa gayet güzel etkiler alırsınız. Bir eğitime başladığınızda bu çok büyük bir verime vesile olabilir. Her katıldığımız eğitimden de bunu göremiyoruz tabii ki. Ya da çıktığınız bir seyahat size yeni bir ilişki getirebilir. Yeni bir işbirliği getirebilir. O yüzden bu dönem siz bir yola çıkın. İş tekliflerini, görüşmeleri, sosyalleştiğiniz yerlerden gelen bazı tekliflere açık olun. Hemen geri çevirmeyin. Uzun süredir adım atmak istediğiniz bir şeyler eğer varsa da bu dönem onun için oldukça uygun olacak. Mesela evinizin dekorasyonunu değiştirmek istersiniz. Alacağınız ürünleri uzun yıllar tabii ki kullanabilirsiniz. Aile evine, ailecek veya aile gibi gördüğünüz kişilerin yanına bu dönemde tabii ki seyahat edebilirsiniz. Kısa yolculuklar bu anlamda da artabilir. Geçmiş teması da olacağı için böyle özlediğimiz birileriyle görüşebiliriz, konuşabiliriz. Ancak en başta dediğim gibi bu küçük adımlar büyük sonuçlar doğurur. Bu yıldız için söylenmiş bir cümledir. Bunu unutmayın çünkü çok farklı yerlere gitme potansiyeli olan bir yeni ay. Ben burada böyle doğru düzgün ilişkilerin ya da aşkların başlayabileceğini, ortaklıkların da başlayabileceğini düşünüyorum. Başlayanların daha kalıcı, aslında daha olgun ilişkiler olabileceğini düşünüyorum. Yani burada mesela aniden başlasa da sürpriz bir şekilde bir itiraf, bir teklif de gelse bunun hemen hani böyle kaybolup gitmeyeceğini, belki sabırla, işte istikrarla devam edeceğini düşünüyorum. Tabii maalesef günümüzdeki ilişkiler biraz daha böyle açık büfe gibi, doyumsuz kişiler, bol alternatifler. İnsanlar gerçekten gerçek sevgi nedir, neden bir aradalar unutmuş vaziyetteler. Güven üzerine değil, haz üzerine kurulu maalesef ilişkiler çoğalıyor ve çok az kişi birbirine duygusal anlamda yatırım yaptığı için bu yeni ay aslında bize o sevgiyi, şefkati, merhameti, gerçek sevgiyi, sağlıklı aşkı aynı anda yaşayabilmemizi sağlayabilir. Biraz bazı kişilere bazı ilişkiler ödül gibi gelecektir. Sürekli bir sirkülasyon halinde ilişkiler olursa o zaman gerçekten ruhunuz çok yara alır. Ruhsuzlaşırsınız, hissizleşirsiniz. Sevgi de herkesle paylaşılamayacak kadar güzel ve özel bir duygu. İlişkilerde bu yeni ayda tabii ki sorumluluk alabilecek, hayatı paylaşabileceğiniz kişilerin size gelebileceğini düşünüyorum. Umarım sizler de bu pozitif açılardan yeni ay sürecinden geçersiniz. Sadece ikili ilişkilerde tabii ki değil, ortaklık, dostluk, aile ilişkileri için de aynı şeyi söyleyebilirim sizlere. Şimdi Venüs'ün Mars, Satürn, Uranüs'le olan etkileşimleri oldukça güzel. Uzun zamandır gerçekten ikili ilişkilerde böyle uyumlu, işte kalıcı, sürpriz, keyifli etkileri bir arada görmemiştim. Dediğim gibi faydalananlar olacaktır. Gittiğiniz bir seyahatten de çok keyif alabilirsiniz. En yakınlarınızla hani bir sohbet etmekten de böyle çok keyif alabilirsiniz. Daha çok su ve toprak grupları dediğim gibi faydalanabileceği için Temmuz'un ilk 2 haftasını güzel olarak değerlendiriyorum. Ancak 14, 15, 16 Temmuz biraz riskli günler, zemin kaygan. Ekonomik olarak da yer sarsıntıları açısından da biraz riskli buluyorum. Bizi bu dönemde şaşırtan, şok eden gündemler ortaya çıkabilir. Son olarak yeni ay Sirius kavuşumlu demiştim sizlere. Dünya astrolojisi açısından da bakarsak tabii ki yıldızlar daha sıkıntılı ilerliyor. Yangınları, sisli havayı, söylemiştim size yani işte köpek ısırmaları ya da bunlarla ilgili haberleri,
Aşırı sıcak ya da aşırı soğuk hava dalgalarını, kundakçılık, fırtınaları, selleri anlatabilir dünya çapında denmiş. Şimdi açıları olumlu, tabii ki umarım bunların hiçbir tanesi gerçekleşmez dünyanın hiçbir yerinde. Şimdi burçlara geçeceğim. Aşağı açıklamalar kısmına ben sizin burç dakikalarınızı yazdım. Önceliği lütfen yükselen burcunuza verin. Bilmiyorsanız tabii ki güneş burcunuza göre de dinleyebilirsiniz. Her ikisini de biliyorsanız o zaman her ikisini de dinleyip etkilerini harmanlayabilirsiniz. Ama ay değil, bazen soruyorsunuz, yani ay burcunuz değil. O yüzden yükselen ve güneşe göre lütfen dinleyin. Koçlarla başlıyorum. Koç ve yükselen koçlar 6 Temmuz'da Yengeç yeni ayı genel olasılıklarını sizlere buradan anlatacağım. Sizin kişisel haritanızda farklı noktalara da bu yeni ay dokunabilir. Farklı farklı başka etkiler de alabilirsiniz demektir. Bu yeni ay haritanızda çok belirgin evlerden biri olan 4. evinizde meydana gelecek. Yani siz bir yer değişikliği bu süreçte, bu 2 haftalık süreçte yapabilirsiniz. Ailenizle veya aile gibi gördüğünüz kişilerle bir yerlere gidebilirsiniz ya da taşınabilirsiniz de. Evinizin içerisinde bir dekorasyon değişimi yapabilirsiniz, tadilat işlerine girebilirsiniz. Ev, alım, satım, kiralama gibi işleriniz sadece tabii ki sizin değil, ailenizin de bu dönem yaptığı işler olabilir. Aileye yeni biri katılabilir. Ailede söz, nişan, evlilik gibi gündemleriniz olabilir. Ki kalıcılık etkisi çok yoğun bir dönemden bahsediyoruz. Belki bu dönem siz ev bakabilirsiniz. Temmuz ayı içerisinde örnek veriyorum. Bir yere kiraya çıkarsınız, ev almak istersiniz, maddi olarak destek alabilirsiniz. Aileyle alakalı bazı geçmiş konularda tabii ki açılabilir. Şimdi bu Sirius kavuşumlu bir yeni ay olacağı için ev, aile konularında bunu kullanabilirsiniz. Siz bir adım atın, gerisi gelecektir. Dileyin, isteyin, odağınızda bu konular zaten olabilir bu sıralar. Ama bu konulardaki isteklerinizin karşılığını alabileceğiniz bir sürece giriyorsunuz. Umarım çok çok keyifli etkiler aldığınız bir yeni ay sürecinden geçersiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Boğa ve yükselen boğalar 6 Temmuz'da Yengeç Burcu'nda bir yeni ay gerçekleşecek. Şimdi size olasılıkları, genel olasılıkları anlatacağım. Sizin kendi kişisel haritanıza göre farklı noktalara dokunabilir ve başka etkiler de alabilirsiniz. Lütfen bu detayı unutmayın. Bu yeni ay haritanızda 3. evinizde meydana gelecek. Sizin de en yakın çevrenizde olan iletişiminiz, onlardan alacağınız bazı sürpriz haberler, pozitif haberler gündeminizde olabilir. Hayatınızda eğer biri yoksa belki yakın çevreniz sayesinde biriyle tanışabilirsiniz. Yeni bir eğitime başlamak istiyorsanız belki bununla alakalı bir araştırma yapabilirsiniz. Ortaklı işler, bağlantılar, sözleşmeler imzalanabilir bu süreçte. Sizi genel olarak aslında çok destekleyen bir yeni ay olacak. Yeni yolculuklara, belki kısa kısa seyahatlere de çıkabilirsiniz. Aile gibi gördüğünüz kişilerle, sevdiğiniz insanlarla daha sık görüşebilirsiniz bu süreçte. Yol demişken bir de tabii ki araç alım satım işlemlerinizde olabilir. Yeni bir yola çıkıyorsanız da sadece şu hani 15-16 Temmuz civarına ekstra dikkat etmenizi öneriyorum. Bu dönem sağlam dostluklar, sağlam arkadaşlıklar da kurulabilir. Çevreden de çok destek görebilirsiniz. Bu ara sizin düşündükleriniz, aklınızdan ve kalbinizden geçenlerin olma olasılığı da oldukça yüksek. Çünkü Sirius kavuşumlu bir yeni aydan bahsediyoruz. Umarım güzel bir yeni ay süreci geçirirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı lütfen unutmayın. İkizler ve yükselen ikizler 6 Temmuz'da Yengeç Burcu'nda bir yeni ay gerçekleşecek. Ben şimdi size genel olasılıkları anlatacağım. Ancak sizin kişisel haritanızdaki farklı noktalara dokunması sonucunda başka etkiler de alabilirsiniz. Lütfen bu detayı atlamayın. Bu yeni ay haritanızda tabii ki 2. evinizde olacağı için para, kariyer, işlerle alakalı yeni gündemleriniz var demektir. Aileniz için aile evine belki harcamalar yapabilirsiniz. Ev alma, satma gibi durumlarınız olabilir sizin için. Bunlar geçerli olabilir. Maaşınızla alakalı değişiklikler yapılabilir. Yeni iş teklifleri gelebilir. Burada yapacağınız işle alakalı tabii ki anlaşmalar uzun süreli olabilir. Başka bir yerden kazanç sağlamak için de yani önünüze sizin bir fırsat çıkabilir. Ortaklı iş veya sürpriz işbirlikleri içinde uygun olduğunuz bir süreçten geçiyorsunuz. Maddi anlamda güzel etkiler alıyorsunuz aslında genel olarak. Sevdiklerinize, değer verdiğiniz kişilere bu ara dediğim gibi biraz daha fazla belki para harcamak isteyebilirsiniz. Tabii bir de Sirius kavuşumlu bir yeni ay olduğu için maddi konularla, işlerinizle alakalı belki böyle hani dilekleriniz, istekleriniz böyle kalpten geçirirseniz, bunun için eğer bir adım atarsanız
Sonucunda o sizin hani içinizden geçirdiklerinizin gerçekleşme potansiyelini görebilirsiniz. Küçük adımların daha sonrasında büyüyebileceği bir yeni ay olduğu için bunu söylüyorum. Umarım işleriniz, kazançlarınız bakımından da her şey istediğiniz gibi ilerler. Başka bir videoda görüşmek üzere. Abone olmayı lütfen unutmayın. Yengeç ve yükselen yengeçler 6 Temmuz'da yengeç yeni ayı gerçekleşecek. Ben şimdi size genel olasılıkları tabii ki aktaracağım. Sizin kişisel haritanıza göre farklı noktalara temas sonucunda başka etkiler de alabilirsiniz demektir bu. Şimdi bu yeni ay haritanızda aslında birinci evinizde, yani yükselen evinizde geldik sizin için yılın en önemli zamanına demektir bu. Aslında daha önemli olma sebebi biraz da böyle Sirius yıldızıyla kavuşuyor olmasından kaynaklı olarak bunu söylüyorum. Herkesin haritasında farklı noktalarda belki o istekleri, atılımları, harekete geçmesi olacak ama siz kendinizle alakalı, belki dış görüntünüzle alakalı, belki hayata bakışınızla alakalı bazı şeylerde böyle değişmesini istediğiniz ya da genel yaşantınız, ikili ilişkileriniz, sağlığınız, sizin sanki çok daha böyle fazla alana etki eden konularınız var gibi düşünebilirsiniz bu yeni ayda. Aslında haritamızda hangi alandaysa orada çok etkili oluyor. Şimdi çok hassas bir süreçten geçebilirsiniz. Bu ara adım attığınız, konuştuğunuz, karar aldığınız şeyler her neyse belki işte uzun vadede büyüyebilir, hayatınızda yer bulabilir ve uzun soluklu da olabilir. Siz başlangıç yapmak istediğiniz şeyler için bu yeni ayı bir kullanın, bir niyet edin, bir başlatın bir şeyleri. Gerisi gelecektir. Yurt dışı veya uzaklarla bağlantılı eğer iş ve ilişkileriniz varsa bunlardan yana da belki desteklendiğinizi görebilirsiniz. Bence bu yeni ayın en şanslısı, en istediğini alan kişisini sizler olarak görüyorum. Umarım haritanızda çok da sert etkileşimler yoktur. Çünkü bu yeni ay gerçekten verimli bir yeni ay. Siz öne çıkıyorsunuz, siz parlıyorsunuz. Sizin kararlarınız oldukça önemli. Yenilikler umarım çok keyifli başlar. Başka videolarda görüşürüz. Abone olmayı lütfen unutmayın. Aslan ve yükselen aslanlar 6 Temmuz'da gerçekleşecek yeni ay Yengeç Burcu'nda şimdi size genel olasılıkları anlatacağım. Ancak sizin kendi kişisel haritanıza göre farklı noktalara da temas edebilir. Bu yüzden başka etkiler de alabilirsiniz. Bu yeni ay sizin haritanızda 12. evinizde meydana geliyor. Şimdi burası aslında size daha çok böyle geçmişi, geçmişte yaşadıklarınızı, bilinçaltınızda belki biriktirdiklerinizi, bunları biraz daha hareketlendirebilir. Bazı yeni kararlar almanızı sağlayacak bir dönemden geçebilirsiniz. Hayatınızda eğer biri yoksa sürpriz bir ilişki başlayabilir. Ancak bir süre belki gizli kalmasını da isteyebilirsiniz. Sizler bir sonraki ay zaten çok fazla ön planda olacaksınız. Hatta biraz da böyle gümbür gümbür bir Ağustos ayı geliyor. O yüzden bu yeni ayda biraz daha böyle sakince, kendinizle, sevdiklerinizle belki işte ailenizle de kalmak isteyebilirsiniz. Bazı sağlık kontrolleriniz de bu süreçte olabilir. Kendi dünyanızda, kariyeriniz için belki bazı işte işlerle daha meşgul de olabilirsiniz. Hatta yaratıcılığınızın çok fazla artabileceği bir süreç. Eğer böyle hani estetik, güzellik gibi işleriniz varsa hani doktorluk, tabii ki etkileri çok kalıcı olur diyebilirim. Yani herhangi bir işlem vesaire için haritanızda eğer sıkıntılı bir gezegene vesaire sert bir etkileşimi yoksa gayet uygun bir zamandan geçiyorsunuz. Tabii ki ikili ilişkilerde biraz böyle baskıcı konuşmalar, baskı uygulama da söz konusu olabilir. Buna da özen gösterin. Yoksa iyi bir dönem olarak da sizler için geçebilir. Başka videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Başak ve yükselen Başaklar 6 Temmuz'daki Yengeç yeni ayı genel olasılıklarını sizlere buradan aktaracağım. Şimdi sizin kişisel haritanıza göre tabii ki farklı noktalara temas ediyor olabilir. Bu da sizin başka etkiler almanıza sebep olabilir. Bu yeni ay haritanızda tabii ki 11. evinizde olacağı için ve yeni ayla birlikte yeni ve kalıcı dostluklar, arkadaşlıklar kurabileceğinizi gösteriyor. Yeni çevrelere girebilirsiniz, yeni sosyal ortamlara veya arkadaşlarınızla sosyalleşebileceğiniz, belki böyle ekipçe bir seyahat, işte uzaklara gitmek, yurt dışı planları içerisine girebileceğiniz güzel bir dönem. Bu konuda da oldukça aslında şanslı etkiler alıyorsunuz. Arkadaşlarınız bakımından da öyle. Sosyalleşmekten belki çok daha fazla keyif alacağınız, geleceğe yönelik ailenizle, sevdiklerinizle belki daha yoğun programlar yapacağınız, kariyerinizden kazançlarınızda bazı yeniliklerin, yeni gündemlerin olabileceği bir süreç olabilir. Burada dediğim gibi attığınız adımların daha büyük sonuçlarını ya da bir haber aldınız, onun ne yöne gideceğini biraz daha böyle ay sonuna doğru alabilirsiniz. Sirius yıldızı çok aktif.
bu yeni ay içerisinde. Yani sizin de geleceğe yönelik hayallerinizle, kariyerden kazançlarınızla alakalı isteklerinizin, dileklerinizin buna yönelik atacağınız en ufak bir adımın gerçekleşme olasılığının yüksek olduğu bir dönemden geçiyorsunuz. Umarım çok keyifli bir yeni ay süreci geçirirsiniz sizler de. Başka videolarda görüşürüz. Abone olmayı lütfen unutmayın. Terazi ve yükselen teraziler 6 Temmuz Yengeç yeni ayı genel olasılıklarını size buradan şimdi aktaracağım. Fakat sizin kişisel haritanıza göre tabii ki farklı noktalara da dokunabilir. Bu yüzden başka etkiler de alabilirsiniz. Bunu lütfen atlamayın. Bu yeni ay haritanızda çok belirgin evlerden biri olan aslında 10. evinizde meydana gelecek. Sizin için de önemli bir yeni ay. Öncelikle Sirius yıldızı bu yeni ayla kavuşum yapacak. Eğer kariyerinizle alakalı hani olur ya bazı böyle istekleriniz vardır. İşte bunları böyle çok kalbinizden ve içinizden gerçekten geçirirsiniz. Bir örneğin toplantıya girersiniz, çok istersiniz. Hedefleriniz için bir adım atarsınız. Bu büyür, gerçekleşir. Böyle bir enerjinin olduğunu düşünün. Bu yeni ayda yapacağınız iş anlaşmaları, kariyerinizle alakalı ya da hedeflerinizle alakalı alacağınız kararlar çok çok önemli. Kalıcı işler, sürpriz ortaklıklar, işbirlikleri içinde çok verimli bir dönemden geçiyor olacaksınız. Belki sizi kolaylıkla değil, biraz daha fazla yorarak bir şeyleri verebilir ama sonucunda istediğiniz sonuçları alabilirsiniz. Şimdi bazılarınız evleniyor olabilir, evlilik kararı alabilirsiniz. Bunu belki toplum önünde duyurabilirsiniz. Çalışmıyorsanız da yeni görüşmeler, başvurular, işe girişler için gerçekten harika bir zaman diyebilirim. Umarım sizler de çok keyifli etkiler aldığınız bir yeni ay sürecinden geçersiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Akrep ve yükselen akrepler 6 Temmuz'daki Yengeç yeni ayının genel olasılıklarını şimdi size aktaracağım ama sizin kişisel haritanızda tabii ki farklı noktalara temas edebilir. Bu sebeple de başka etkiler alabilirsiniz. Lütfen bu detayı atlamayınız. Bu yeni ay haritanızda 9. evinizde meydana geliyor. Şimdi uzaklarla bağlantılı, sevdikleriniz, aile gibi gördüğünüz kişilerle olan bağınızın kuvvetlenebileceğini, geçmişi hatırlayabileceğiniz, uzaklardan biriyle belki sürpriz bir ilişkiye başlayabileceğiniz, yepyeni bir eğitime, kurs veya seminer gibi programlara kayıt olabileceğiniz ya da belki siz bir eğitim veriyorsunuz. Bunun hazırlıkları içerisinde olacağınız bir süreç olabilir. Yurt dışına çıkmak için ya da uzak bir yere seyahat etmek için tabii ki harekete geçebilirsiniz. Vize, pasaport başvurularında bulunmak, işte bilet işlemleri yapmak, seyahati organize etmek gibi işleriniz olabilir. Sevdiğiniz, uzakta yaşayan birinin yanına gidebilirsiniz, sosyalleşebilirsiniz. Bu ara tabii ki çıktığınız seyahatlerden de çok fazla keyif alabilirsiniz. Sizin ufkunuz açılabilir, bir ferahlık gelebilir. Sosyal medya işleriniz, işte dış ticaret gibi işleriniz varsa yeni anlaşmalarda yapabilirsiniz demektir. Bazılarınız için ikinci nikah zamanı da olabilir. Bazılarınız için de tabii ki hukuksal işleri gündeme getirebilir. Ama yolunda gidebilir bu süreçler. Eğer negatif etkileşimler haritanızda tabii ki yoksa demek istediğim. Hayata farklı bir perspektiften bakma fırsatınız bu yeni ayla mümkün. Bir hobinizle alakalı da artık bir eğitim de almak isteyebilirsiniz. Sizi daha iyi etkileyebilecek bir yeni ay olacaktır. Sirius etkili bir yeni ay olacak. Tüm bu anlattıklarımla alakalı niyetleriniz için adım adım bir şeyler gerçekleşebilir demektir ve büyür demektir. Umarım sizler de çok keyifli bir yeni ay sürecinden geçersiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Yay ve yükselen yaylar 6 Temmuz Yengeç yeni ayının genel etkilerini size buradan aktaracağım. Ancak sizin kişisel haritanıza göre tabii ki farklı noktalara temas etmesi sonucunda başka etkiler de alırsınız. Bu detayı lütfen sizler de atlamayın. Bunu sık sık dile getiriyorum. Bu yeni ay haritanızda 8. evinizde meydana gelecek. Tabii ki ortaklı gelirler, aileden ya da dışarıdan gelen paralar, vergi, nafaka, banka işlerinizle alakalı bir para giriş çıkışları çok yoğun etkilenebilir bu dönemde. Yoğun hareketlilik görünüyor demek istediğim. Bu dönem sürpriz bir işe de girebilirsiniz. Sürpriz bir iş yapabilirsiniz ya da ortaklı bir işe imza atabilirsiniz. Ailenizin belki bazı işte alım, satım, kira işleri vesaire olabilir. Bu tip alışverişler için gayet verimli bir dönemdir. Eğer estetik, güzellik işleriniz varsa tabii ki uzun süreli kullanacağınız işlemler yaptırabilirsiniz. Hani böyle psikolojik olarak kendinizi daha da hassas hissedebilirsiniz. Geçmiş konuları düşünebilirsiniz. Hani destek terapiler, işte öğretiler size çok iyi gelebilir. Kendi iç dünyanıza, hislerinize,
daha fazla güvenebilirsiniz. Umarım sizler de çok keyifli etkiler aldığınız bir yeni ay süreci geçirirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Oğlak ve yükselen oğlaklar 6 Temmuz Yengeç yeni ayının genel etkilerini anlatacağım şimdi sizlere. Fakat sizin kişisel haritanızda farklı noktalara temas etmesi sonucunda başka etkiler de alabilirsiniz. Bu yeni ay haritanızda belirgin evlerden biri olan 7. evinizde meydana gelecek. Oğlakların aslında böyle danışmanlık, ikili ilişkiler, bir yer değişimi yani taşınma da olabilir, evlilik, davalar veya yakın dostluklarıyla alakalı konularda biraz daha fazla şanslı olabileceğini söyleyebilirim. Yeni ortaklı bir işe başlamak, bu projenin, işin uzun ömürlü ve bereketli olması, yakın dostlarınızdan duygusal destekler görmek, sürpriz aşkların, ilişkilerin başlaması, evliyseniz eşinizin hayatındaki yeniliklere şahit olabilirsiniz demektir. Bazılarınız bu yeni ayla birlikte evleniyor olabilir. Bu evlilik hazırlığında olabilirsiniz. Bazılarınızın da çok uzun süre birlikte olabileceği kişiler, dostluklar, ilişkiler kurulabilir. Veya bu kişilerin hayatınıza gelme olasılığı var. Hatta yakın çevrenizden birinden çok destek görebilirsiniz. Genel olarak daha görünür etkiler aldığınız keyifli bir yeni ay süreci. Biraz rahat olmaya, böyle plana, programa çok fazla takılmamaya, böyle sevgiye, kendinize de daha fazla şefkatli olmaya özen göstermeniz gereken bir sürece giriyorsunuz. İkili her türlü ilişkide daha rahat edersiniz böylelikle. Bu aralar bir yer değişimi için de belki tetiklenebilirsiniz. Hatta ay sonu artık bu planladığınız yolculuk her neyse onu da çıkabilirsiniz. Umarım sizler de çok keyifli etkiler aldığınız bir yeni ay sürecinden geçersiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Lütfen kanala abone olmayı da unutmayın. Lütfen kanala abone olmayı da unutmayın. Kova ve yükselen kovalar 6 Temmuz Yengeç yeni ayının genel etkilerini size anlatacağım. Ancak sizin kişisel haritanıza göre tabii ki farklı noktalara temas etmesi sonucunda başka etkiler de alabilirsiniz. Lütfen bu detayı unutmayın. Şimdi bu yeni ay haritanızda 6. evinizde meydana geliyor. İşlerinize çok fazla yarayabilecek bir yeni ay. Eğer iş değiştirmek isterseniz, iş arıyorsanız, yeni bir projeyi başlatacaksanız, ortaklı bir iş yapmak isterseniz, hatta kalıcı işler, uzun süreli çalışmak istediğiniz bir iş olsun istiyorsanız da bu yeni ay gerçekten harika. Lütfen bu yeni ayı kullanın başvurularda ve görüşmelerde. Haritanızda uyumlu etkiler varsa tabii ki yolunda da daha fazla gidebilir. Günlük hayatınızdaki bu rutinlerinizi değiştirmek isteyebilirsiniz bu süreçte. Sağlığınızla alakalı, beslenmenizle alakalı, çalışma düzeninizle alakalı bazı değişikliklere, yeniliklere aslında gidebilirsiniz. Belki bir spor, işte beslenme düzenine, yeni bir beslenme düzenine geçmek gibi etkiler alabilirsiniz. Bu arada çalışma demişken bazılarınız ailenizle veya sevdiğiniz bir kişiyle de çalışmaya başlayabilir. Daha böyle aile gibi hissedeceğiniz yerlerde de çalışmaya başlayabilirsiniz. Umarım sizler de çok çok keyifli etkiler aldığınız bir yeni ay sürecinden geçersiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Ve son olarak balık ve yükselen balıklar 6 Temmuz Yengeç yeni ayının genel olasılıklarını şimdi size aktaracağım. Ancak sizin kişisel haritanıza göre bu yeni ayın farklı bir yere teması sonucunda başka etkiler de alabilirsiniz. Lütfen bu detayı unutmayınız. Şimdi bu yeni ay haritanızda 5. evinizde meydana gelecek. Bu yeni ay sizi de çok olumlu bir noktadan aslında etkiliyor. Yani balıkları çok güzel etkiliyor. Bir kere hayatınızda biri yoksa bu yeni ayla beraber kalıcı olabilecek, uzun sürebilecek bir ilişki hayatınıza gelebilir. Çok sevdiğiniz, hobiniz olan bir aktiviteye başlayabilirsiniz. Bir tatile çıkabilirsiniz, sevdiklerinizle veya aile gibi gördüğünüz kişilerle gidebilirsiniz. Bir yeteneğinizi geliştirmek isteyebilirsiniz. Şimdi bu yeni ay Sirius kavuşumlu bir yeni ay olduğu için tabii ki ilişkiler, aşk, çocuk ya da sizin böyle hayatta neyi yapmaktan keyif alıyorsanız bunlarla alakalı bir adım atmanız, belki niyetlerinizi kalbinizden geçirmek de olabilir. Bu potansiyelinizi de artırıyor. Eskiler Sirius günlerini çok böyle kıymetli bulurlarmış. Aslında bir senelik kaderimizin yazıldığı gün olarak belirlenirmiş. Sizin de haritanızda bu etki bu alanlarda yer aldığı için daha çok bunların büyümesini sağlar demek istediğim. Yani bu konularda bir adım atabilirsiniz. Tabii ki yeni aşklar, yeni hobiler, yeni keyifli konular, belki yatırımlar konusunda daha iyi etkiler de alabilirsiniz. Umarım sizler de çok keyifli etkiler aldığınız bir yeni ay sürecinden geçersiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı da lütfen unutmayın.